Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg, kwv tij cov mloog ua hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg, dab qhov ntuj noj neeg, zos txeeb sab yuav luag tus noob. Zaj dab neeg no mas kuv twb loj lawm thiab nco meej meej lawm na, pom kiag ntawm qhov muag. Yog li no kuv yuav muab los tham tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws cov mloog tau mloog ua kev lom zem ua kev paub laug lub caij lub nyoog. Yog li no thov caw ib tsoom mloog sawv daws nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib txog rau thaum xaus, seb yuav txaus ntshai npaum li cas. Xyoo ntawd yog 1999 ntawd na, ces muaj peb tug kwv tij nyob hauv peb zos ntag, peb tib co kwv tij ntag. Tus tij hu ua Paj Tub, tus kwv nrab hu ua Ntxoov Zuag, tus thib peb hu ua Kwv Uam. Xyoo ntawd tij Paj Tub ntawd raws coj ob tug kwv ntawd lawv mus luaj teb, luaj ib thaj teb pob kws nplaum rau pem, phooj hais pem qhov ntuj loj, qhov ntuj loj mas nyob rau pem roob hav nyaj ntawm tshav twm pem hauv hav pem toj zog ntawd. Ces ua tau thaj teb pob kws nplaum. Lub caij no ntag mas pob kws nplaum siav zom zaws, pib daj plhaub zom zaws li no ne. Ces npua teb los noj noj thaj pob kws nplaum ntawd lauj, poj niam me nyuam mus ntas tsis tau ib lub noj li lauj. Ces tag kis ntawd Kwv Uam thiaj sawv ntxov mus tua nas thiab mus saib pob kws. Thiaj mus saib pob kws ces mus txog ces npua teb noj tiag tiag li lauj, noj tshiab li tshiab lauj, tseem tsw nyoos ntxiag hos, qaub ncaug los li tiag pob kws xwb lauj. Ces yawg, txhob tua nas tso, rov qab mus tsev, mus hais yawg tij Tub. Yawg khiav ceev nrooj rov qab los tsev, los tid los rau tim tsev no mas niag kev phem thiab, niag kev qhov cov nyuj qhov cov twm xwb los nyuab tsawv. Los txog twb ntshe 9 moos ntawd, ub, tij Paj Tub, npua teb mas noj pob kws tshiab tiag tiag, hneev loj tiag tiag li. Paj Tub thiaj tias, puas yog mas, tiag tiag no, qaub ncaug los li xwb os. Ua li, yog li ces no, hnub no wb txhob nrog poj niam los tom teb tso, wb nyob ib pliag, noj su tas wb mus zov. Ua li los ua li, Kwv Uam teb ntawd, poj niam me nyuam thiab yawg kwv Ntxoov Zuag lawv mus tom teb tag, ces nyob txog npam li 3 moos, 4 moos ntawd ntag lauj, ces nkawd pais ntag lauj, nkawd npaj leeg rab phom khov kho pais ntag lauj. Ces pais, pais txog rau tim teb ces qhov no ntag lauj, ces ntxhi yuav xwb, ntxhi yuav xwb tsam npua twb los ze ze. Yog muab kiag ob peb niag ntoo hub txhib ntawd coj los sib khaum sib khaum ua niag lawb rau dig ntawd. Paj Tub nce ntej saum Paj Tub, Kwv Uam, koj nce tuaj nyob ces sab tom no, tso es kuv nyob sab tom no. Koj saib tim ntug teb tim ces kaum teb tim no, txoj kab los ib txoj tim no, kuv saib txoj pem luag teb pem no. Ua li, ntsiag zog ntawd, ntawd ces kab tsaus ntuj quaj zom zaws ho nas ncuav ces nas txheeb ces noj pob kws tso nto zig zig zuag zuag tom tej xwb ces no, twj ywm ib ntsis thaum twg tev tev ntsij ntsij ntsuaj ntsuaj ces mam ka teeb na, tham yau yau ntawd. Ces zaum tib pliag zoj ntshe tau li 1 xuab moos tawm xwb na, ces ntshe 7 moos tawm yuav los txog rau 8 moos ntawd ces tseem hnov zig zuag zig zuag nkij nkhuaj nkij nkhlaj los pem los ntag. Tij Paj Tub tsis, lub ncauj tsis hais los siab xav twj ywm tias zaum no ces tau tua xwb xwb li lauj. Tau tua xwb xwb. Tib pliag zoj zig zuag zig zuag khaj los kiag pob kws ntag. Tam sim noj ntxij ntxij ntxej ntxej nplij nploj nplij nploj ntxij ntxej ntawd ces yog kiag qhov noj kiag ntawm qhov tshav puam puas tas do do qhov ntawd ntag lauj. Npaj loo rab phom zoo rau npaj teeb ces tib kab teeb ces tua kiag xwb ntag lauj, yawg xav. Kab loo teeb rau cas es tsis pom, Ob, siab xav twj ywm tias zaum no ces ntshe yuav plag li lauj. Ib nyuag yeem teeb rau pem tog zog pab mam ib dag ntau ntawd, ntuj, tib yawg txiv thais npua teb mov loj tsis loj ces yawg ua khab khab teb rau ntuj, xav zuag ruag toog los rau tom sab ntug pob zeb loj sab tod ces, ob yus, xyov ntuj teb fo ntais ces xyov tuag los tsis tuag li lauj no ces, nqis no ces nkawd nqis tsuag nqis tsuag nqis tsuag saum lub niag lawb saum los rau hauv av. Ces kwv ua tias, Pog raug na, raug ntawd lauj, kuv khav khav ntawd lauj no ces yog nqis tsuag tsuag mus xauj, ua nroj mas qaug loo hos, paj ces liab vog rau pem ntug teb, txoj kab nws los pem los xwb lauj. Tau tsuag tsuag tau tsuag tsuag txog pem toj, ub, ntxhov thiab, has mus ntxhov thiab, tsis kav taug na, kwv ua Faj Tub ntawd, tsis kav taug na. Yav yog nws raug sab nws tuag, nws ho tsis tuag nws nyob pem tos wb mas nws tos wb tsis tau na, tsaus ntuj no thiab ces ua no, wb rov qab mus tsev, wb rov qab mus tsev tso, kaj ntug tag kis hais yawg Ntxoov Zuag tuaj peb mam mus. Ua li, rov qab los tsev, sib tham sib tham los tsev los txog ntawm 3 moos, los txog li ntawm 11 moos ntawm ntod, 11 moos pem tsev tim no, los txog tsev, poj niam me nyuam pw ntsiag tag, ntsiag tag thiab tsis txhob rawm mus hu lawv tso, tag kis kaj ntug tso. Tag kis qaib qua zaws 5 moos ntawd lauj, mas peb zos ev dej deb deb thiab, ev dej ntawm kwj ha ces cov neeg mus kab teeb ev dej nplij nploj nploj ne. Mas hais tias, Ntxoov Zuag, sawv na, sawv rau wb mus tua npua teb na. Ntxoov Zuag mas sawv, Ntxoov Zuag, Es neb tua npua teb cas lawm? Faj Tub tias, Yog npua teb loj tsis loj yog kuv teb rau ces zig zuag poog rau sab tod, lub pob zeb loj ntawm ces kaum teb ntawd na, rau pem lawm, ntshav sib law rau pem xwb, peb mus taug. Ua li ua li no ces lawv noj tsis me tsis mov xwb ntag na ces lawv pais, lawv mus txog ntua tim qhov chaw tua ces ntshav liab vog raws li hais, taug tsuag tsuag taug tsuag tsuag pais. Tej zaum mas tuag na, tej zaum mas xyov puas tuag li. Taug tsuag tsuag taug tsuag tsuag txog ntua pem toj tas yees ntawd rau pom ces, Ub, cas phooj tas yees rau tom oob qhov ntuj loj tog tsawv, siab xav twj ywm li ntawd. Tas rau pem ces mus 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 ces lawv taug rau tod tiag lauj, rau tom qhov ntuj loj lauj. Ces txog tod ces, Tiag, tuag zaj no xwb ntag. Ces mus txog tod, ub, zaj ntawd ces kaj kaj ne, kaj kaj, kaj nrig ne, hav zoov loj kaj nrig ces tsis pom hneev lawm lauj. Pais txog tom ntej ces pais, ub, tsis pom, xyov ua qhov tsis pom. Ces yawg Ntxoov Zuag mas mus xauj xauj niag qhov ntuj loj ntawd, niag qhov ntuj ntawd mas loj tiag tiag lawm, qhov ntuj ntawd loj tiag tiag, loj tiag tiag li. Ces mas mus xauj ces ntuj, npua poob paug hauv, paug qhov ntuj loj hauv. Ces nyob saum no ntsia niag npua paug hauv ces luaj niag nploos xwb lauj. Tob thiab tsis tob los npaum li ntawd xwb, nej nrog xav seb puas tob. Npua yim cheej poob rau hauv, yus nyob saum no ntsia luaj tus nploos no xwb no. Ces, Paj Tub, tsis tau noj li lawm. Ntxoov Zuag, Ub, no, khuv xim ces peb rov qab mus tim tsev, tsis tau noj tshais thiab ces peb mus hais cov kwv tij tso tuaj peb sib pab nqis mus muab, muab los peb sawv daws noj. Ub, ua li los ua li, yog ntag. Lawv khiav tsuag tsuag rov qab los mus tsev. Los txog ces cov neeg noj tshais zom zaws 7 moos ntawd ntag lauj. 7 moos ntawd cov neeg tab tom pib kuam nplej, kuam nroj nplej ntawd. Ces, ub, kom kiag kwv uas mus hais tsuag tsuag, hais tsuag tsuag cov txiv ntxawm, cov kwv tij tej, kom es peb pais thaim npua teb tim qhov ntuj loj. Nag hmo peb tua tau ib tug npua teb loj tas tas poob hauv qhov ntuj loj lawm, es peb sawv daws sib pab muab coj los peb sawv daws noj. Tus twg los tus zoo siab, zoo siab laib noj nqaij npua teb lauj. Tus twg los tus zoo siab, qhov ntuj loj tias nqis laib kawg, niag loj loj dav dav. Thaum ub peb txoj qub ke ces mus kiag ntawm ib sab ntawd rau nraud rau tom no roob khaib tod ces no peb mus muab. Thaum ub ces peb mus ces peb fab fab fab, cov poj niam ces tsis kam ntsia rau qhov ntuj loj ntawd li no ces no peb mus muab. Ua li los ua li, tus twg los cia siab qees tau noj nqaij puas teb ces peb pais ntag na. Ces peb mus lauj, peb pais mus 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 txog ntua ces o, kuv los qhuav pom thawj zaug ntawd thiab xwb los. Ces koj mus khawm kiag cov ntoo no ntawm ntug no ces koj qaij xauj ces pom tus npua nyob pem hauv no. Txaus ntshai li txaus ntshai, lawv tias npua teb yim cheej no, tus hneev loj kawg kiag thiab yim cheej thiab, yeej tsis tau paub li, yeej tsis pom. Ces lawv pab mam tias yim cheej, tus hneev npua luaj no yim cheej no ces peb muab kiag cov hlua nyuj, hlua pluaj hlua yas ntawd los sib txua sib txua ces tau ob txog ntev tsis ntev, 100 tawm mev ntawd xyov 200 mev li ntawd ces tso dauv sim mus txog lawm mas nws rov qab dauv los, tso dauv mus sim los tsis tau txog rov qab txua ntxiv ces txua txua ti nkaus hauv ntag ne ces muab khi kiag no ua pob thiab ua kiag ib niag ntoo rau yus zaum ib yam ua vaiv vias na, zaum kiag khi ib niag ntoo ua yus vaiv vias ntawd ces sab laj tus neeg nqis ntag lauj. Ces sib sab laj ces yawg Nkaj Lauj, Nkaj Lauj ntawd mas yog Nkaj Lauj thiab yawg Ntxoov Pos ntawd mas nkawd tias, Wb nqis, dab Nkaj Lauj, ua li los ua li. Ntxoov Pos thiab Nkaj Lauj nkawd nqis. Ntxoov Pos mas yog cov neeg yuag tsawv kheev tham, Nkaj Lauj mas yog cov neeg lus qeeb tsawv, niag rog tsawv, loj siab. Ub, nqis, nqis kiag ntshe tau li 10 daj los xyov twb tsis tau laib thiab ces Nkaj Lauj ces qw los qw, quaj los quaj, thov los thov tias, Rov yawg, ntshai dhau lauj, hnub qes yaj tas li lauj, nej rov qab rub kuv los lauj. Peb mam li rov qab rub yawg los, tsis nqis kiag tsis tau noj los tsis rog. Rub tau los ces Ntxoov Mas, Ntxoov Pos ntawd tseem nyob ntawm ntawd twb tsis tau tso mus thiab ces, Ub, es yog li leej twg yuav ua yawg Ntxoov Pos luag nqis mus no? Ces yawg Paj Tsom mam li hais, Ub, yog li kuv nrog txiv Ntxoov Pos pais. Ua li ua li. Ob yawg ntawd mas yeej kab tsawv thiab os, yeej tib co mus pha tu nqaij xwb ces muaj kab thiab ces ua li nqis mus no ces muab riam siab tsuag tsuag siab tsuag tsuag, muab lauj kaub tais diav, muab mov su khi tsuag tsuag ntawm duav ces nqis ntawd lauj. Ces tso kiag ob yawg mus pha nqis lauj. Nqis ces peb muab txoj niag hlua ntawd kauv ua ris ne, peb hais ua ris no ces maj mam tso thim zuj zus thim zuj zus thim zuj zus rau hauv no na ces maj mam tso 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 rau pem hauv ces yawg Paj Tsom thiab yawg Ntxoov Pos nkawd mam txog rau pem hauv lub taw qhov ntuj hauv tus npua teb kiag lauj. Peb ntsia ces ob yawg ces qig li qig taub hau me li me quav thiab xwb, tob tsis tob li lauj. Ces nkawd mam li muab hlais tsuag tsuag ua ces ces muab khi rau cov niag hlua ces peb rov qab rub los lauj. Ces rub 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 tag nrho lauj. Ces tus nqaij tag nrho los ntawd lauj ces npam ntawd ntshe 2 moos lawm, 2 moos xyov 3 moos ntawd, npam li 3 moos ntawd lauj ces ua kaj los tsis zoo thiab lauj. Ces ntuj peg nag los ces los nag loj tsis loj ho xob mas nthe npig npag npig npoog los mus lauj ces kom ob yawg nkaum puag hauv tso nkaum tim tej ces kaum tsua ces qhov ntuj ntawd ces peb ces niag maj maj noj nqaij npua teb thiab ces peb tuaj peb yeej tsis ntim nqa ntaub tej li thiab ces nyias tshee nyias nkuj nkawj tim tej qab zeb tim tej qab ntoo xwb ces nkaus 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 nag tu ntshe li ntawm 5 moos ntawd lauj, thaum ntawd yog koj nag ntev thiab os, 5 moos lawm ces peb mam li, Yav tsaus ntuj na cov kwv tij na, ua no ne peb txhob zaum sib tham li no lawm na, peb nqis mus rub yawg Paj Tsom thiab yawg Ntxoov Pos nkawd nce tsuag tsuag los sib faib nqaij peb yuav mus tsev tsaus ntuj lawm. Ua li no ces peb los kom nkawd khawm hlua khov khov thiab nkawd zaum peb rub los peb rov qab muab niag ris ntawd ris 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 rub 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 ob yawg tawm plaws tau los. Ob yawg tob tiag tiag kwv tij, nej ntsia zoo no tab sis mas tob tiag tiag. Tshaj xo nrees tsis pub leej twg nqis ntxiv li, ua pob xaj tseg piav rau me xeeb laj xeeb ntxwv me nyuam tsis pub nqis lub qhov no li, tob tiag tiag txaus ntshai tiag tiag lawm. Hais ntawd ces los ces no mam li los muab niag npua ntawd sib faib ib leeg ib phuv no ces peb lub zos twb yog 30 tom qhov qhua no ces tus twg los tus tias npaj mus phais xwb no ces peb tuaj txhua nrho ntawd. Peb cov tuam tswv zos, peb cov tuam tswv neeg zej zos ces peb mus txhua nrho ntawd, mam li sib faib tau ib leeg ib phuv, ib leeg ib phuv, koj tias ntshe ib lus tawm ob lus ntawd thiab lauj. Ces peb coj los, tus ntawd ntshe tsaus ntuj ntawd lauj, tid tsaus ntuj dub kiag ntawd lauj. Ces tus nqa teeb ntais los nqa, tus ho twb tsis muaj teeb ntais teeb ntiv, tsis muaj dab tsi ces peb mam maub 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 los txog tsev ces twb tsaus ntuj 8 moos li no ces lig lawm, ib txhia neeg twb pw tas lawm. Ces mam li kom muab tej qho nqaij ua coj los ua noj hmo ib txhia ces tsis muab cia ces ntxuav tes taw pw xwb. Ces niag nqaij npua ntawd los twb tuag puag nag hmo los tau ib hnub ces twb tsis quav tas thiab nim qab kiag li thiab ces muab hlais qha xwb no ces los noj tau, los nyob tau hnub tsis tau ntev hmo tsis tau ntau lauj, ces xyov ua nws li cas li lauj. Ces yawg Paj Tub ntawd tam sim los ua mob rau Paj Tub ib tug nkaus me ntxhais, xyov me tub ntawd ntev nco tsis li zoo lawm, ces mob ntawd nthav tuag lauj. Mob sai li sai lauj, mob tib pliag zoj thaum ntawd twb cov neeg npaj yuav mus tom teb zom zaws twb tsis muaj mob, npaj kiag tu kiag tau cov khoom txhij yuav mus teb no xwb ces peb tsev mas nyob tom lub laj zog tsawv, ho lawv tsev mas nyob tom ntug zos tsawv yav nqis mus sab hav Naj Cheeb ntawd lauj. Yawg Paj Tub tus me nyuam tsis zoo lawm na. Tsis zoo ces sib pab tham tham tham, tiav tus ntawd ob hnub tom qab nkaus xwb tam sim ntsuag ntsuag tus me ntxhais xiam kiag thiab lauj, mob ib yam nkaus li lauj, mob ceev ntawd thiab lauj. Ib ob hnub ces tab ua li ntawd ces ib ob hnub tuag ib tug ob tug, ib ob hnub tuag ib tug ob tug ces tau ib ob hlis ntawd ntag na. Ces hauv peb lub zos ces cov me nyuam ib xyoos ob xyoos peb plaub xyoos nqis los ntawd ces tuag yog tus noob tiag tiag li lauj. Ces sab laj nyuab lawm lauj, ntoj neeb nthuav yaig hauv zej hauv zos kho los tsis tau li lauj. Ces mus hoo maum los cas thaud yus ruam ruam thiab tsis coj mus hoo maum li lauj. Kev tsheb los tsis muaj, dab tsi los tsis muaj lauj, deb lauj. Cub ces ua no ces zej zog yuav tuag tas li lauj, ntshe peb mus ua txhaum dab qhov ntuj lawm lauj. Tus twg los tus hais no ntshav ntws ntag. Ua no, hnov hais tias tim zos Tsua Av mas muaj ib tug txiv neeb hu ua Nom Vaj Lej Ib no mas, txawj ua neeb tiag tiag lauj, ua neeb Hmoob 11 mas teej thib ib lawm, hu Nom Vaj Lej Ib lauj. Ces peb tsawv seb puas laib yog Nom Vaj Lej Ib ntawd tuaj ua neeb kho peb zej peb zos. Tus twg los tus ua li, kuv yeej hnov cav kawg thiab ua li. Tus twg lawv pov loo thoob qhuab ces thiaj mus tsawv tau yog Nom Vaj Lej Ib ntawd hu tuaj ua neeb kho peb zej peb zos. Ces tuaj txog ntawd lauj, tuaj txog sib khoob khuab muab sib tham ces dab cas, yog li mas nej ua txhaum dab qhov ntuj no nej no, Nom Vaj Lej Ib hais ntawd. Ua yog li mas ua ib thaj saib ua ntej. Nom Vaj Lej Ib ntawd ua kiag thaj saib tag nrho, ua thaj neeb ntawd ces thaj neeb hnyav tshaj plaws ntawd, ua ntawm yawg Paj Xwm Thoj tsev ntag na, ua kiag hauv yawg Paj Xwm Thoj tsev ntag na. Ces ua saib nqis kiag tag nrho ces hnub ntawd ces peb zej zog peb nyob du lug li no peb tsis mus ua tsi li ntag lauj. Ces tuaj ua thaj neeb nqis kiag ces yawg saib kiag, nej ua no mas dab qhov ntuj tsis zoo siab na. Ces ua no, nej ib leeg 12 cov nyiaj, 12 cov nyiaj ntaub nyiaj ntawv ntawd thiab ib tug npua tsib rau taus ntawd coj tuaj mas ces coj mus pauj dab coj mus kho lawv vaj lawv tsev, nej ua tsis xab aj rau lawv vaj lawv tsev lawm no lauj. Ua li los ua li no ces tus tsev neeg twg los mus nqa xyab nqa ntawv tais nyiaj ntaub nyiaj ntawv nyiaj choj mas ntau tsis ntau tsheej pawg txij nkaus no lawm ces mas tuaj ua ces Nom Vaj Leb ib ces ua neeb hoob 11 ces ua heev ua haib tiag tiag lauj ces ua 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 thaum 8 moos ntawd ti nkaus rau npam 3 moos ntawd lauj, yeej tseem nqis noj su kiag ntawd lauj. Ua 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 ces hloov hloov ntsuj hloov plig rau peb zej peb zog ntawd no ces xa maj muab kiag nws ua ib ntsis ces ua hnav tiag tiag ces peb xa maj muab kiag yawg Nom Vaj Leb ib nws nqa kiag rau ib yam li tus nees na, es pw kiag pem lub hauv plag pem cuag tus tuag rau pem ntag. Ces kom peb kwv no, peb kwv mus pov tseg no, ib ntsis yawg mam dhia nees no, peb kwv lawm, kwv ho peb cov neeg zej tsoom nkag hauv lub phawv tshwm, qhov rooj tag tshwm sab nrad tas li lauj. Kwv lauj ces txog tom kev ces Nom Vaj Leb ib mas tus thuaj no yawg mam dhia nees los lawm. Ua thaj neeb ntawd nqis, mam li muab tiv tam los tau ob peb as thiv tom qab ces cov me nyuam kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis muaj tus tuag, tsis muaj tus yuav ua li cas ntxiv tuaj lawm. Nom Vaj Leb ib ces keej ua neeb tiag tiag lauj, xa maj ua thaj neeb ntawd zoo kiag kho kiag peb lub zos ces kuv thiaj pom kiag tias zoo ntawd ces txij ntua hnub ntawd los ces peb lub zos thiaj noj qab haus huv los txog niaj hnub no. Ces zaj dab neeg dab qhov ntuj noj neeg zos Txeeb Sab los xaus li no. Thov ua tsaug ntau tsoom mloog sawv daws.